khnai tongjanai khapani kising rok takubo khurok mathangnaise subrai jisu Kristoni mung kotharbai tini bahaino o langmani khorang pandao jotono khakufur khe lamsok jao subrai jotono hamari rathang jengkubino subrai jisu Kristoni hamjak mungno wansugui nainani jora sopaiya cross sakao yakung yago sorsu tok jagai saprak jagai sorsu thubroi bothar jaknai nini ani bagai suri langmani kok afa borok nakardi borok tamok khlai tongka silia hanai amno jeng wansuknani jora sopaiya phaidi tini jeng Kaitorni kokno khnate amoni bwkhangno jeng wansuk layana sekang suri nalaigrayan phaidi chini apa ozarani bagai nano belai kha hambai maro khanai tongjanai khapangni kising-rok takubukurno nini hamjakma kokno businani nang phanrodi surija apa kaitor boroni bisingo kebol lumnai tonghake sanai tonghake boroni nukhungo kebo hamya saya angnai tonghake subrai nini yak thar phologinai borokno chubadi te hamrajari nang o hasakao tonglangfro kthirok no bonang matanglangka keri rogno nang ok sangrei charakha makol nu yarong no rolangkha yakung yak man yarong nang yakung yak man rakha khunju kwnaya no nang khna rolangkha nini buskango je phainai rok borok hamari mano langma katal mano khnai tongjanai khapangni kising rok takubuku rok no bahaino omahai kheno subrai nang hamaridi borokni thangsungo borokni thinangni thangsungo borokni kusung thangsungo bosongo nang hamaridi apachini dophanabo nini kharyokma yago yapar phijau nini mungmaisano amen eden barani rakhlaijakma yagulo adom bai ebisongni sajla khoroksa wngkha hakhe borok boni bumung kain hwnwi phalaikha kain hwnmani khe ajimung borok wansukmani khe ebini ogo sajla wngmani wngkha saitan bai joba nanglainani bagise bono bokrok sukrupnani bagise borokno birman phnangnai saitanno sokomornani bokrok sukrupna bagise bo asai jao hanai borok khakalaikha kaitor saitanno samani tongo ang borini bosongbai nini bosongno kena phnangai rwnai hanai bokhe nini bokrok sukrupnai nongkheba boni yakungnai suknai abobaino ebi wansuk jakha o chraino a phainaisa borok hwnmani khna hanai raisamung ni rembrini tangniyo o korona chwngmano ebi tei khoroksa sajla manphijaka tei boni bumung abel hanai narakha abel hwnmani khe hamchamung hwnmani omahai kheno sajla khorok nei asairei yaphangni borok bai bwrui borokni thangmungno raisana chenglai kaitor wngkha kotor koplai thak tei tangchemungni yaphang bupha hanai kain bai abel buma buphani khugo khnai kaitorno kirina srwnglaio kain kheba habani samung tei abel kheba mera maragnani samung romlaikha ulo chuglai prokheno kasang kheno tonglai jamani ang sekango no saka kain bai abel song bupha eba buma bupha songni khugo kaitorno kirinani tei tamo manei rokbai bono khulumna nang aborokno srwnglaikha hanai kain kaitorni lenglama salo boni
mui thai tubuinai bono yapar paikya barok paikya ang poito khlai-o kain surima thai kerengsa snamui najakhna kain ni yagolokhena abel bohaino kaitoni thani mui tanna jugalna jengkha romni remchi ni tangsi snigo suijak tongo abo baino poito khe khnama bai se phayo tei khnama khe kristoni kok bai se phayo ani suijak tongo abo baino abel khe kaitoni kok khnawi no boni thani mui tani barokna haninai chongkha boni mera masanahari tansinai ani chongkha kain boni hukni maithai muithai rokno kaitoni thani barokna bagai yaphari barok paikya muithai barok mani chayale unglia eba chabai barano no barok phaimani bo ungjaya chwngnugo baksa borok ri chum kasam rokno mission rogo roti hakheno kwbangma khlaimaso ke bwkha-o khom khom tongjak-bayo baksaba mungsasuk hahom dodom khlainai loko kuthumlai borok kuthumlai jaiti kuthumlai chalai buino maikhopsa mui kothokbai masa rakha makhan rakha kheno ei tabugle ang tongthar makha ani nei khakanai rok tongo kain khe haiya bo boni sabaya barano kaitoni thani barok phaimaniya bo kubu kubuino thaiskang rokno no barok khna abono aptirono naikhe kaitor ni buskango kain bwkha kahambai no barok jamani boni maithai muithai rokno no barok jao jeng abono sijakmano raisamungni rembrui tangbrui bai tangbao tabu phaidi jeng abel no nailai phigrana abel hunmani khe hamchamung hinkhe hamchamung ni mari no abel hanai tongo tei kubu kubui no bo pholao habo hamchakhano hamsajak borok no bo kain khe tamusaya khlaikha hinkhe wansok thai klai-o isak kuthuk khe wansok no busi manana juda butang rogo chwng suijak mano aboro ta samanthung tamni hinkhe borok kain ni tongmungse tongbai sigo ani suijak abo kheno juda ni butang tangchi sao chwng suijak mano omo hunmani khe kain ni barok mung kisa chaya tongo kain mothang jakna bagai mochung jakma krui boni bwkha pat chajak tui khe bo kaitorno surina naimani se kaitor ni chajakma haiya bo chajakmani hai bo je chajakmani hakhe no kaitorno khulumnai haise tabu phano bororok tongkho ang je chajakmani ang je manai remani ang je khlaimani baino kaitorno lobnai khulumnai aborono bo maya saknai hai khangkha phano maya saknai huma hai kaitor hakhe se khlaidi hakhe se tongdi hakhe se chadi hakhe se rudi hakhe se tangdi tongdi hnei dage ma haiya sakchajak tui kain kha abo hai no borok abel ni barok mungno yachakmani bagi bo kaitorno belai kheno gingsakha tangi bo gingsana tong bo chayade khlaijaka hanai wanso khlaiyai kaitorno se tabo gingsao amu bai bo tamung khwa
sumsok tebo bangi thanga. Kaitor no chaya romnani se rutugu. Kaitor bai se yak batayo. Kaitor no yak batayi bo pade paino. Kabang mo borok tao phano kaitor no yak batayna sengo. Hakhe derao thuyu. Komoro kamao sarai munango. Te kaisa jeng tamono. Bo sumsok nakarjangna bagai lama rutugya. Kaitor no ging sawi kain sumsok sitebo khlai-o. Mo thangjakna bagai sumsok nakarjakna bagai khe lama se rutugya. Hai ngyai ging samung bai tham sini bagai bo bufayang no se buthari si pai khlaimano. Ulokhe bo kaitor no tatal eba kokfi eba dalar se sai khibiu. Saka borok butharma bai kok dalar eba tatal kokfi sama bai ha gnangai ma kharna sengo bo. Ang siya kaitor bai singjak male ne phayang le hi singjak male ang siya ang bono morok naindi ba haisi kok samarok se kofi samarok sin naina ba omo hai kheno bo Kaitorni kerongo borok kma singsa ungui tongplai thangkha bohai borok kma na tongo takphano kainni busaro ungslabya ngisi hakhe bosong sinaroi klang khamung borok hamya bwkha sitrani bosong se klangi thangkhamung ulokhe bosong erkha bhig busa nainai bosong erkha no Phiya boni bosong jotni se sraimung nangjak thamsi kutungkuk kirimasungsa borok haino hayungo jengjal phanangnai bosong ungui asaikha Kaitorno kebengui basanai mang doroma borok kirimasungsa borok mang ungui basakha tit ni rem thamni tangbao suijak tongo afru bo chini samung kahamni baiya himba boni khairokmani jari asaikatal tukukmung bai phola katharni katal khlaimung bai chungno mathang phlaikha kain nakarjaknani musungmung krei mathang jaknani musungmung krei oro suijak no kaitor boni khairokmani jari boni phola katharni subai boni thik katharni jari chungno mathang phlaikha subrai jisuni thik katharni jari jeng tekisa sekangi thanglaisino amolo kain bai abel tongmung katharni kokno asuk siyakho Phiya borok saimano takching nai pha kaitor hanai khorok sale tongjao hanai tei bono bwkha kufur bai makhulumnai hanai bono bwkha ma phurnai hanai wansugo asule siu borok abel mera tanai Kaitorno barok ma bai kok kubui thaisano khursai rekha Adam bai ebisong Kaitorni kok kwnayai sumsok khlaima bai sago rikrei hanai lachi jaglai khari tonglai pro Kaitor mera butharei mera bukur bai borokni lasimung soboliro kholobiro abel asukrokno buchia phano mera sakra tanai barokma bai Kaitor abono yachagui nakha abel mera sakra tanai barokmani nokha bisi doksai ni ulo Kaitorni merasa subrai Jisu Kristo baithang Calvary cruso butharjak phaikha Omai ke joto borokni dofarokno mathangui kalangkha jengtei mui tanai barokna nangliya subrai Jisu baithangno sakno mui khlai barogui sumsokni majra sago yasagui sumsokni majra chini sakni seplai kalangkha
boni a samungno poito khlaimabai chini chaya thung sabol jagoi payu korin kangnani rembani tangni chisao Paul saka je sumsokno saimanya bono bo chini ungui sumsok hai khlaikha hakhe abobai jeng boni jari Kaitorni Tumungno katharno solui manani lama mankha okor busukse kubui abelni phaising naisike bono kisa phano judakhe nukya ma pha kaisa ni busa sana thangkhe bo o hayungo borok khorok tham moklayu hayade samung homung juda phano kaitor khorok sanose khulumna nango hanai bo sigi khulumo khorok sa srilangkha kain by abel song office tongbai mani hnai ang omono tuyi ase kogrole sana thangya bible sijak tongo bo sakuplong ungui sajla khoroksa bagui saka subrayung kharyok mabai ang borok mankha ulokhe bo abel hnai boni takhukno bo manphika haihni sijak tongo mui barok nano tuyui borokni bisingo kisa kheklai mani tongo kosong kosong khlaina baginai bokhe abel ke khaikya phiya kain khina bono naijagoi manliya tanghini abel ni barok mung nokhe kaitor yasagina kha barok mung yapar phro kain nukha kaitor bufayong abel ni muino si yasago abo baino bo thamsi tungjago bufayang no bo buthari payo kaitor bono sangkha nang tamni bagoi jolijak khaba nini wansuk mungrok nang kaham hungklai tangui yasajaya tongnai tangni se mukhang masom khanang ani kaitor bono sangkha tei baisa wansuk naikhe chwng nugo kaitor ungkha bwkha-no saimano kainni bwkha-o bwkha hamya kasai phaimarokno kaitor nugo abobaino bobono khorayo saitan jeprofano chini bwkhani duglam kotono huijagoi tongo jeprofano kisi sapano khenmankhe bo chungno lama koiroi khibu deraroi khibu jakob boni koktuno sikha ulo khakamung sakuplong ungui sumsok bao te a sumsok pungsogoi Tumungno asairu chini bwkha-o je kasamani bwkha-o hamya khakamang bwkha-o chuwi abo ulokheno samung tangjagoi payo abono sumsok bao hono samung hamya tangjagoi payo hake a samung hamya tangmani bagoi kaitor majra khlai-o chini sago aboino mathiyo kainni thamsi ulo tuluk khe borok butharna se musung sai paisio thamsi bahai khlainai de borok buthana se musung roi desigo buthari khibi khano bufayang se buthari khibi khan khe naiste bosuk jarati bo thamsi tungkhna lebi bijabo omorokno chwng nugui mano sumsok duglamo samui asokjak chwng kisa phano khen rekhe abo chini sakao choprokhok phayo tei prahao sekango belai masa kebang ani nok thairok se sajago masa bulungo se nok tangjago hnai waisu mosok morona thangbai khe afru lamo masa musurok choprokhoi naruk payo jeproba chomjak omhai je profano matai hamya monochung saitan bohno je profano chomjak isi sabulam makhe khen makhe choprokhoi deraroi khibu eba buthari khibu omhai no siwi belakir sian ke tongdini subrai su sao
Kaitorno jolemani kain boni takuk abelno se buthari khibigo. Jolemung bosok borokno sitra khlai bosok khe borokno samung hamya tangre abo wansugi naijak sinai orono. Kain phemlogmung belai kheno gorong jengnugo bufayangno phaidi kisa hugo thang phailegrana hisi tilang thango. Hakhe bufayangno phemlog samung hamya tangnani khe borok phemlogo. Borok ni bisingti saitan bo phemlogo. Hamya khlainani podrepor manai khani phunugui. Au haikeno borok khyo kasao. Kaitorni borok phano kaitorno poito khlainai phano kain sian unglia butano poito khlaima bai loge thangei tokthar jagai paimahai tabu bahaino chini kising kamar chini takhu bukhu mare mainja nainai tongma bororogno jengno busuo kasarei mano khyo kasarei mano jengjalo phnangai mano abaino kaitorni borok phano sian mangnai mokol masengnai khunju makraknai kain saimano kaitor jotono nugo jotono saimano hanai abo baino bo kaitor bai sengjak pro sondruk jago kain nafayung abel boro hanai sengjak pro sondruk jakha kaitor adam nobo omahikeno sengo adam nung boro o samung haikeno adam ni busala kain nobo haino sengo nafayung abel boro kaitor tini bahaino chungno sengo nung boro nima phasano boro nin takhu bukhu song boro nini santairo boro biang thangbaikha borokno muthangdi borokno ani hamjak ma sadi nei sao khanai tongjanai khapone kising takhu bukhu rok phaidi cheng abel hai kaitorni borok layana kain haya adam bai ebi song haya kaitorni kokkhna nang layana